jumal, reetunokussani. Oli, meil on ju vaja kaulaks valmistuda, meil on kiire, kas sa ei saa siis aru? Unusta ära oma trenn, saad aru, ma tellisin Iinast praegu sellise pilli, saad aru, paned klõpp sisse, on kõht selgroogljas kinni, talja nagu Kardashianil. Mine oma personaaltreeneriga, tead pool aastat igistasin saalis. See on ühe kõrraga naksti ja korras, no? Hulluks oled läinud või vaata, siin on elektrijuhtme. No, watch me. Mõttes Jusu, sellise pilli tellisin. Ma veel näitan teile. Riitu! Oleks pidanud ikka trenni tegema ja selluliidikreemi kasutama.